Mes chers compatriotes, bonjour. Sa semenn la, zot bann persekision inn kontigne. Vandredi dernie, mo'nn bizin avoy tou mo bann dokiman MRA, tou mo bann releve banker pou plizier lane, tou mo bann faktir, tou bann vwayaz ki mo'nn fer. Me zot inn osi demann tou releve banker de mo bann zanfan, zot inn demann tou bann dokiman liniversite, tou seki ena, bizin donn zot. Alor, par file, nou avoy tou vandredi a la MRA. Mo pena okenn problem, pena nanye pou kasiet, les zot fer tou lanket ki zot anvi fer. Me zot persekision pa aret la. Zot inn koumans fer likak fer lanket aster. Bizin kone kouma mo'nn vann mo biro avoka, bizin kone konbien mo'nn gagn kas, bizin konn tousala. Sa osi, mo pena okenn problem. Zot fer tou zot lanket persekision, seki zot anvi. Aster kote Central CID, ena enn swadizan advisor dan Prime Minister's Office, li, li pe fer enn konplo, li. Li enn mafia lekouz, li pe pey dimoun kas pou ale donn fos statement kont mwa. E sa osi nek lat lor so figir, li pou kone biento. La, sa vandredi la, mo retourn lakaz, mo gagn enn let avek Yatin Varma, mes chers compatriotes. Enn let de Yatin Varma ki dir mwa koumsa, lor kes Kisten, mo koz andeor lakour, li pe rakont enn ta zistwar, li dir, "Mr. Baden is hereby reprimanded for his conduct." Alor, li pe reprimann mwa. Dan kes Kisten, tou seki mo'nn fer depi tou sa mwa la pou vinn montre ou laverite ki pe arive dan pei, ena enn mafia a kat nivo ki pe opere, bann politisien, bann biznesmenn, bann azan politik e dimoun ki bann asasin pe touy dimoun. E kan tou sa bann prev la inn met devan lakour, e tou sa bann dimoun ki inn gagn avertisman, warning ar mazistra dan lakour la, personn pa gagn nanye. Zis Roshi Baden gagn reprimann ar kisannla, ar Yatin Varma. Me sa isi, mo pou deal ar sa atraver Lakour Siprem e par vwa de judicial review, li bizin atann pou li kone. Lor zafer Kisten, la nou tann Premie Minis Pravind Jugnauth vinn fer enn deklarasion yer. Pou li dir ou koumsa, aster, li, zame li'nn dir li'nn fer lanket lor Yogida Sawmynaden. Alor, li dir ou li'nn rasanble linformasion, me li pa'nn fer lanket. Nou ekout li enn kou. Kan mo'nn dir mo'nn fer enn lanket? Kan mo'nn dir mo'nn fer enn lanket lor Yogida Sawmynaden, ou kapav dir mwa kan? Se ankor bann foste ki zournal inn pibliye. Mo pa'nn dir mo'nn fer enn lanket, mwa. Mo'nn dir mo'nn pran, mo'nn rasanble bann informasion kan ti ena sa bann akizasion ki ti fer la. Mo pa'nn dir mo'nn al fer enn lanket. Ena enn diferans ant gagn bann linformasion e al fer lanket. Alor, aret kontigne koz bann foste. Alor, li dir ou koumsa, zame li'nn fer enn lanket lor Yogida Sawmynaden, li'nn rasanble bann linformasion. Ki li pou fer ek sa bann linformasion la ki fer li'nn rasanble sa? Pa enn lanket sa. Li mem li kone kouma apel sa. Mo krwar li bizin get dan diksioner ki vedir rasanble linformasion, ki vedir lanket. Me enn zafer li dir ou, li dir ou pa vinn koz bann foste. Me eski li pa ti dir sa? Lamem la dan sa video la, ou pou trouve ki kantite kou li'nn gaga. Kan dir enn dimoun met lord dan so manti, li bizin vini, vinn koze dan enn fason kot li free flowing, dimoun trouve. Get komie kou li dir ou, kan, kan, se, se, zour, zournal. Nou reget sa enn kou bien. Kan mo'nn dir mo'nn fer enn lanket lor Yogida Sawmynaden, ou kapav dir mwa kan? Se ankor bann foste ki zournal inn pibliye. Mes chers compatriotes, ou ena enn Premie Minis ki enn manter, ki koz manti. Lot zour, lor zafer Angus Road, li dir ou, li pa'nn sign dokiman kom akirer, li sign dokiman kom vwazin. Arpanter ti vinn get li kom vwazin. Selman ena tou papie 2004, li'nn signe li so madam kom akirer. Aster la, li vinn dir ou, li pa'nn fer lanket li. Me les mo montre li enn zafer. So rezional dan Kartie Militer, kan li ti al laba an desam 2020, eski li pa ti dir sa? Komie dimoun ti asize sa zour la laba? Komie zournalis ti ena sa zour la laba? Lapres ti pibliye landime. Get Morisien ki dir ou, le PM, mo'nn fer mo lanket ek mo fer konfians Yogida. Ou pou trouv komie zournal lor lekran la, ki pe montre ou ki li'nn dir li ena full konfians dan Yogida. Li'nn vinn dir ou koumsa, tou seki pe fer la, se bann kabal ki pe monte kont Yogida sa. E li, so lanket li'nn fer, li fer li konfians. Ke se swa Le Mauricien, ke se swa lor internet, lor bann sit, ke se swa lor L'Express, me zame li'nn vinn dir ki tousala fos. Azordi, apre otan mwa, kan Yogida Sawmynaden refiz donn DNA tousala, aster ou pe vinn dir ki ou pa'nn fer lanket ou. Me nou tou kone ki la kot ou ete ek Angus Road, ou'nn koumans panike. Vinn ek tou persekision, mo pa kas latet ar ou, parski mwa, mo dir ou, mo dharma, se lager pou mo pei, e mo pou lager pou mo pei. E ou pa pou kapav fer mwa per.